Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Hubani nasiam bapa, hubani nasiam inang, sonai homa hubani nasiam na maposo pakon niombah nami dakdanak sikolah minggu. Selamat marbaktian ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam na adong i rumah na mandihuti acara ibadahta on melalui live streaming. Tarpuji ma Tuhan, halani ibere do panorang hubanta haganupan, ibere do kesehatan hubanta, boi hita martumpu, boi hita berkebaktian, mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Minggunta sadari on, ai ma Minggu Judica, na berarti luluhon Ham ma ahu ale Tuhan. Topik minggunta bani sadari on, ai ma marlintun dompak pandiloon na hun babou. Sadari on, iadongkon hita do acara pandidion na mapansing hubani niombahta pitu halak. Dear bapa inang, paima ipungkah hita acara parmingguanta, ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta, bere hita panorang hubanta haganupan ase bersaat teduh mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase ibadahta on boi mardalan ibagas na dear. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do na mambahen hapintoron, anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan paridop ni uhur anjaha parpintor. Tarima kasih ma Bamu, ai ipaluah janah ipatorsa Ham do hanami humbani hakahoun ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia mangajari hanami, laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu mangkopkop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami. Ai Ham tumang do haporusannami ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei-hitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Sai puji ma Tuhanta tongon, na marmuduhon goluhta on. Dodingkon ma goran-Ni tongtong, na manobus hita pardosa on. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 403, ayat 1 das hubani ayat 3. Jalo ma in pakopkop ni Tuhan Jesus in. Ulang parsoya-soya be in haluahon na binoban ni in. Sai puji Tuhanta na sangap in, dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubani jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubennami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhonnami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbennami. Gati do hanami mardomdom, marsubil ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do hanami marpalumbahon hasoman bani parlahou na hurang dompak Ham. Age kuria-Mu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhur-Mu hanami. Lang mandalankon tanggung jawabnami tongah-tongah ni kuria-Mu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobei-Mu mansopotkon dosanami. Holong ma atei-Mu, marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohni, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Sai hinsah, sai gogoh, sai hinsah mardalan ho. Sion hu nagori atas, tongkin pe ho ulang soh. Pasirsir hita use dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 120 ayat 1 pakon ayat 5. torus baen, torus baen, sion torus uhurmu, mamikiri hasonangan binahen ni Naibata, torus baen. Dodingkon hita ayat 5. Kuria ni Tuhanta, sadari on masukonta ma panorang laho manjalo sakramen pandidion na mapansing hubani dakdanak bani kuriata. Halani ai, sanggah mandoding on, na ontang ma nasiam keluarga na sihol padidihon niombah, ase roh hu lobei on. Dear ase mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon ayat 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 sampai 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon in bennima. Bani Markus 16 ayat 16 pe ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na idalankon hita bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani ai, sonai ma homa hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani ai, hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani ayat 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hunjai. Jadi irohop ma sidea anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, ase riap ma hita jongjong haganup. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh sarimbang, na manompa langit pakon lupa. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panaron si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma ilak ma laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokah. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah mansuruh sidea hu gereja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pengakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon padan nasiam ai. Ase anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Fania Agrasari. Ham Fania Agrasari Saragih, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmusokonmu nari hu bagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Karina Abigail. Ham Karina Abigail Simanjuntak, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmusokonmu nari hu bagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jorgit Saragih. Ham Jorgit Saragih, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukonmu nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jaisen Absalom. Ham Jaisen Absalom Purba, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukonmu nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Valerei Agatha Rotuahni. Ham Valerei Agatha Rotuahni Sihite, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukonmu nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jerome Afriel Vincia. Ham Jerome Afriel Vincia Saragih, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukonmu nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Billy Joan Purba. Ham Billy Joan Purba, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukonmu nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ase mandoding ma hita. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 95 ayat 5 pakon ayat 6. Haleluya. Ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu, porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na mapansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang, janah matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, laho manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea gabe parsimada bani harajaonMu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ase mulak ma nasiam bani ianan nasiam. Tangar hita ma tingting. Salom ma hubanta haganupan. Selamat markebaktian ma hubanta haganup. Sonai ge nasiam na mandihuti hun bani nganan ni be atap i rumah. Sonai ge tarlobih hubani nasiam keluarga na on ope mandihuti kebaktian i GKPS Padang Bulan on. Selamat bergabung pakon GKPS Padang Bulan. Irik hujai haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani nasiam na marulang tahun. Mulai 28 Maret sampe 3 April. Ai ma, Inang Menni Damelona Saragih, Inang Marissa Sabatini Simatupang, Basardo Saragih, Cecilia Natania Saragih, ai ma na marulang tahun bani tanggal 28 Maret ampakon tanggal 29 Maret. Baru Bapa Jepri Sipayung, Jemima Gracella marulang tahun bani tanggal 30 Maret. Baru Bapa Ruben Marti Theophilus Saragih, 31 Maret. Inang Nyonya Tepe Girsang bin Nikolas Panggabean, tanggal 1 April. Butet, keluarga Edi Sahputra Sipayung, tanggal 2 April. Arlija Stefani Damanik, tanggal 3 April. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Na mangihut masalah keuangan, masalah keuangan boi torih kita bani kortas tingtingta, atap dia adong pengurus salah mancatat atap pe salah angka, boi malapor, ihubungi hubani ia PHMJ atap pe pengurus sektor. Tingting na masa. Sermon kuria. Bani ari Kamis on, 7 April 2022, ipungkah pukul 17 WIB, ibahen do sermon kuria, domu hujai haganup parhorja, sintua ampakon ni samas, wajib hadir, tarlobih age calo sintua ampakon ni calo samas. Tapi boi do dihut homa age anggota jemaat. Ibadah hibrid tatap muka ampakon live streaming. Domu na masa banta sonari on, ibadahta sonari ibahen hita ope secara tatap muka ampakon live streaming, domu hujai. Na roh markebaktian Minggu, ai ma na dua hali vaksin, janah kondisi sehat. Anggo pilek-pilek ge, atap na sangsi hita, hita do na mambotoh ai, ulang pala hu gareja, dihuti hita secara live streaming. Domu hujai, boi do torih hita jadwal untuk sekolah minggu jam 8, sekolah minggu balita anak-anak jam 8.30, bahasa Simalungun jam 10, bahasa Indonesia jam 18. Pandidion na pansing. Haganup kuria in mangkatahon selamat ma hubani nasiam na padidihon, ai ma pitu keluarga, janah tonggo ni kuria in ase andohar dakdanak on marbanggal domu hubani harosuh nasiam, harosuhta haganup tarlobih bani sura-sura ni Naibata. Manaksihon haporsayaon. Bani minggu na roh on 10 April 2022, ibahen hita do acara manaksihon haporsayaon, na paduahon halani adong ope na lape ia manaksihon haporsayaon bani bulan na lewat, janah ipamasa hita bani ari Minggu on tonggohon hita ase boi mardalan haganup ibagas na dear. Domu hujai bani ari Minggu on bahenonta do homa horja banggal na pansing. Ase haganupan mamparsiapkon diri ilaksanahon secara langsung ampakon ni tidak langsung, ase boi do hun rumah, ase hita na hadir on ampakon ni rumah, boi do iparsiapkon dirinta be halani imungkinkon do secara langsung ampakon ni tidak langsung. Partumpuan PA Inang ari Selasa. Partumpuan Inang parari Selasa na roh on, 5 April, iadongkon secara online mulai pukul 17 WIB, ase ulang lupa nasiam parinangon. PA Inang Galilea ilaksanahon bani ari 9 April 22, mulai pukul 5 sore via Zoom, ase nasiam pe sektor Galilea inang, ase dihuti nasiam ma i. Ibadah pelantikan seksi na maposo. Halani adong pergantian pengurus hubani na maposo, iadongkon bani Rabu 6 April 2022, waktu ni jam 19.30, marianan i gareja on secara langsung, janah boi homa via Zoom, ase dihuti nasiam pemuda acara ai. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang Dameria Simbolon, ai ma simatua ni Bapa Halim Gurning pakon Bapa Hayedi Saragih, bani tanggal 30 Maret 2022, i Pematang Siantar, janah domma isuangkon nantuari, ase tonggohon hita haganup keluarga podas tarapoh. Kewajiban diakoni sosial. Kewajiban diakoni sosial domu bani rapat domma iputuskon, ai ma tangga etek 5.000 per bulan, satahun 60.000, tangga banggal 10.000 per bulan, 120.000 satahun. Ase isetor hita ma hubani koordinator ni sektor, sektor 1 koordinator ni ai ma Bapak Bahtera Gaya Saragih, sektor 2 Bapak Ajis Biman Purba, sektor 3 Bapak Samas Heri Lumbantoruan, sektor 4 Sintua Andreas Sinaga, sektor 5 Bapak Rudi Turnip, sektor 6 Bapak Samas Sudirman Girsang. Na dob mambere iuran tahun 2022 sampe 2 April ai ma, sektor 1 onom KK ope, sektor 2 onom KK ope, sektor 5 17 KK ope. Jadi lang tarhorjahon hita diakoni sosial anggo lang haganup hita on marsibahen bahenni. Domu hujai, mulai sonari ulang hita lupa setor hita hubani koordinator-koordinator seksi ai. Anggo lang jumpah hita koordinator seksi, atap ise pe PHMJ, parhorja, Sintua Samas, iberehon bani, ituliskon ijai goranni, urusan ni parhorja ma i. Ulang maningon homa hubani, yo lang jumpah au koordinator sektor ningon. Sagala parhorja tanggung jawabni do ai manjalo ai, berehon hita galah. Anggo domma dong, lang homa mintor satahun, 2 bulan adong, 2 bulan, anggo 2 tahun pe homa dong, boi do langsung 2 tahun ibere. Pandemi COVID-19. Songon na ibotoh hita, pandemi COVID-19 mardampak pe sampe das panorang sonari. Domu hujai, saran hubanta, jaga hita dirinta, ase ulang hita gabe penyebar virus pandemi COVID-19, janah marhiteihon ni ai do ase salpu haganup COVID-19 hun tongah-tongahta, age i tongah-tongah ni dunia. Domu hujai sarankon, ase saling manjaga ma hita, ma haganup hita i mambotoh, ulang kerumun, mancuci tangan, atap pe anggo ma hita boritan, hita ma lah mandaoh, ase ulang gabe berkembang ia virus ai. Domu hujai, satonggo hita, ase marhiteihon ni masing-masing menjaga diri, pandemi COVID-19 akan berakhir dari dunia ini. Ai ma tingting banta sadari on, salinari hatahon hanami selamat berkebaktian ma hubanta, kita ketemu lagi minggu depan. Martonggo ma hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, na mambere holong ampa idop ni uhur bannami ronsi boi hanami das bani panorang sadari on, boi mandihuti kebaktian i gareja on age pe melalui live streaming. Bapa, ramotkon Ham ma goluhnami, pasu-pasu Ham ma hanami, janah gabe sijalo pasu-pasuMu ma goluhnami, mulai sonari ronsi das hanami hu harajaonMu. Bapa, bani panorang sadari on, malas uhurnami, marhiteihon ni boi hanami markebaktian piga-piga langsung hu gareja on, age pe sebagian homa melalui live streaming ope. Janah bani panorang sadari on, piga-piga anggota kuria in marulang tahun saminggu na dob salpu. Pasu-pasu Ham sidea Bapa, ase sidea pe boi mangahapkon pasu-pasuMu sirnip tong bani goluh ni sidea, janah boi homa sidea mangkamalaskon in lanjar iondoskon sidea haganup goluhni hu Bamu. Sonai do age bani panorang sadari on, iadokkon do pandidion na pansing hubani pitu dakdanak i kuria on. Malas uhurnami Bapa, pasu-pasu Ham homa orang tuani, ase boi manjalohon tanggung jawab in. Iondoskon sidea dakdanak in hu Bamu, lanjar uhut homa itanggung jawabi sidea pabanggal-banggalhon dakdanak in, ase boi marbanggal, janah dakdanak in ma use roh holi mangondoskon dirini hu Bamu, marhiteihon manaksihon haporsayaon. Na puji na pasangap ma goranMu Bapa marhiteihon ni horja pandidion panorang sadari on. Sonai do age na masa i tongah-tongah ni kurianami, kegiatan haganup seksi, ase haganupan na dob irencanahon, pargogohi Ham sipartugas, ujur Ham na patut hadir hujin, ase haganupan dingat janah mangkorjahon horjani hadir marhasadaon mamuji pasangapkon goranMu. Sonai do age homa, na lape adong kegiatanni, ujur Ham Bapa, bere Ham habisukon bani haganup pangurus-pangurus, ase boi ibahen horja i tongah-tongah ni kuria in marhiteihon ni seksi, ase tongtong mardalan kegiatan ni seksi-seksi i kuriaMu on. Itongohon hanami Bapa, pimpinan majelis hariannami, ase sidea on pe bere Ham habijakan, habisukon, na laho manluluhon hanami, ase bani na masa sonari pandemi, bijak, janah sidea pe tongtong jorgit-jorgit sehat, ase boi mardalan kegiatan i tongah-tongah ni kurianami. Sadari on pe Bapa, hadir juak-juakMu, Bapa Pendeta John Hokner, na laho mandaskon hataMu hu tongah-tongah nami. Ia pe bahen Ham homa gabe parhiteanMu laho padaskon pasu-pasuMu, ase lambin iarusi janah lambin tangkas bannami pasal harajaonMu ronsi haluahon, janah das hanami hu harajaonMu simagira. On ma tonggo elek-elek nami Bapa, marhitei Jesus Kristus roh hanami hu Bamu, papansing Ham goluh nami, rap ma hita sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata na ipadas Bapa Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih. Dear Bapa Inang, ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta marhitei doding Haleluya nomor 366, ayat 1 pakon ayat 3, Surga do hasusuranta in. Hasusuranta in, seng adong be na pargitei jin, sai mamuji manlului jin, Sai mangarap do tong uhurhin, paima das au hu surga in. Togu Ham au Tuhan hu Bamu, ase rap pakon Ham au ijin. Dodingkon hita ayat 3. Martonggo ma hita. Damei-Mu ma Tuhan marianan i tongah-tongah nami, bani na sihol ijalo hanami hata-Mu. Mamasu-masu ma Ham Tuhan hubennami, buhai Ham uhur ampa pikiran nami, ase hata-Mu ma na gabe bohal nami, mandalani goluh nami siganup ari. Sirsir ma nuan hanami laho manangihon hata-Mu Tuhan. Marsahap ma Ham i tongah-tongah nami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Horas ma banta ganupan. Horas bai nasiam, kuria ni Tuhanta na adong i rumah, na mandihuti ibadahta on, sai sehat-sehat ma hita age nasiam na i rumah. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta, bani Minggu Judika tanggal 3 April tahun 2022, ibuat humbani Pilipi 3 ayat 4b das hubani ayat 14. Pilipi 3 ayat 4b das hubani ayat 14. Bapa inang hita haganupan age hinaholongan na i rumah, dear ase basa hita ma teks ni ambilan on marhiteihon ni na marsibalos-balosan, hanami ayat 4b, nasiam ayat 5, sonai pakon sambatni das hubani ayat 14. Hata ni Tuhan mangkatahon sonon. Ai anggo adong halak na legan, na mangagan adong simansagahkonon ni ibagas daging, ahu buenan. Garang mardakdaki kuria in, seng dong sihataon ibagas hapintoron mangihutkon titah. Tongon haganup do harugian huhira marimbang hamuliaon ni panandaion bani Kristus Jesus, Tuhankin. Marhalanihonsi harugian do bangku ganupan ai, anjaha topoh-topoh do ai huhira, ase bangku Kristus. Ase hutanda Ia ampa hagogohon ni parpuhoonni ai, ampa hasadaon bani sitarononni ai, gabe songonsi ibagas parmateini. Seng ope na dob jumpah ahu ma ai, atap na dob gokan dear ma ahu, tapi sai huparayak do ase jumpah ahu, halani na dob tinangkap ni Kristus Jesus ahu. Dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan ni pandiloon na humbabou, na humbani Naibata ibagas Kristus Jesus. Ai ma dasni. Hita haganupan Bapa Inang, minggu on masukonta ma minggu Jodika, anggo bani minggu-minggu tahun gerejawi, minggu on ai ma minggu mardingat pasal kesengsaraan ni Tuhan Jesus. Jadi bani minggu on iajarhon do hita pasal sonaha hidup ni halak na porsaya bani na mangirikkon Tuhan ibagas bagei paruntolon sitaronon. Adong do pelajaran na ipatugah Paulus ijon, anggo humbani teks ni ambilan on, pasal sonaha ia na bergumul pasal hajongjongonni sebagai orang percaya, na berupaya untuk memahami apa itu keselamatan, apa itu pembenaran. Bani Paulus, na hinan goran ni Saulus, teks on justru kesaksian na luar biasa bani hita halak na porsaya sonari on, ase menempatkon keberimanan hubani Naibata jauh lebih penting dibanding dengan mungkin adong perbuatan-perbuatan baik na ongga iorjok hita ibagas goluh on. Bani situasi na bergumul Paulus untuk mempertimbangkan yang mana sebenarnya yang harus ditunjukkan ibagas goluh on, justru Paulus dobni bani perikop on mengaku bahwa tidak ada satupun manusia yang mampu menyelamatkan dirinya sendiri anggo marhiteihon ni pambahenanni ibagas goluh on. Jadi konsep teologi Paulus sangat kental bani buku Filipi on, terutama Filipi 3 on. Sangat kental. Ihatahon do bahwasani seandaini pe adong jolma i tongah-tongahta on na menganggap dirini luar biasa i lobei ni Naibata, halani mangkorjahon na madear bani goluhni, mintor ihatahon Paulus do bani ayat 4b ai. Au lobinan nini. Au lobihan nini, anggo bani ujung ni ayat 4 ai kan, buenan dope au. Marimbang ganup na dob mangkorjahon na madear ai tongah-tongah ni goluhni. Dalam rangka apa? Dalam rangka pencapaian keselamatan na iorjahon ni jolma ai sandiri. Jadi isuratkon Paulus ma ijon beberapa na gabe horja na binahenni ai, mulai humbani ayat 5 ai, tarsunat bani ari paualuhkon, marasal humbani halak Israel, humbani marga Benjamin. Ini merupakan keterangan na ipadas ni Paulus soal siapa dia, na hinan na margoran Saulus. Dari sisi manapun sasintongni anggo humbani hajolmaon, Paulus punya kelebihan dibanding dengan orang lain yang ada di sekitarnya. Soal apa? Soal keberadaan jasmani di dirini, secara fisik, secara latar belakang lahiriahni. Tidak ada yang mampu mengimbangi sonaha ia na patuduhkon soal identitasnya sebagai orang Yahudi, orang yang patuh dengan titah, orang yang sudah mengerjakan berbagai hal, domu hubani parentah ni Naibata. Tapi justru na luar biasa yang sangat spekulatif ketika Paulus katakan, "Tapi aku anggap itu semua sampah." Ai baru tarsonggot ma jolma manangar ai kan, aduh kan. Coba bayangkon nasiam data-data yang disebutkan oleh Paulus, dia dulu Saulus, dia dulu tokoh na lang mangkarosuhkon kekristenan, dia tarsunat bani ari paualuhkon, apa hubungannya ini? Hubungannya Bapa Inang, anggo idah hita bani Padan na Basaia, ada tokoh-tokoh di dalam Alkitab bani Padan na Basaia yang dianggap sebagai orang-orang yang luar biasa, tapi mereka ternyata punya cacat iman. Cacat iman dalam artian tradisi Yahudi. Mereka tidak tersunat bani ari paualuhkon. Terus kemudian dihatahon Paulus homani bani teks on, au halak Israel humbani suku Benjamin. Terus apa rupanya suku Benjamin? Anggo i tongah-tongah ni halak Kristen Bapa Inang disebut sebagai suku Benjamin, berarti dia adalah keturunan dari Rahel. Siapa Rahel? Parinangon ni Jakob yang sangat dia sayangi. Raja pertama Israel itu, si Saul, Raja Saul, itu berasal dari keturunan Rahel, dari suku bangsa Benjamin. Artini ai arogansi bisa dibangun oleh Saulus dengan mempertimbangkan latar belakangni sebagai orang Yahudi yang jauh berbeda dengan orang-orang Yahudi yang ada di sekitarnya. Jauh berbeda. Ia tahun use ulakkon bani teks ai kan. Au halak Parisei nini, sibotoh surat. Yang kalau ditanya tentang isi dari aturan-peraturan hukum Tuhan, dia sangat tahu, sangat paham dengan itu. Dob use ia tahun use pasal sonaha keberadaanni, au ai ma halak Heber anjaha tubuh humbani halak Heber, on pe na hebatni. Halak Heber na tubuh humbani halak Heber. Ini mau mengatakan Bapak Inang dia orang Ibrani yang bukan cangkokan, bukan KW gitu loh. Jadi adong do da halak na mangkatahon au halak Simalungun nini kan, tapi na mangahap Simalungun. Kan adong do sonai. Tapi latar belakangni halani berumah tangga do ia pakon ni orang Simalungun, dobni gabe ibahen ma ia gabe halak Simalungun. Tapi bayangkon nasiam pernyataan ni Paulus ijon, Saulus ijon na mangkatahon, au orang Heber yang dilahirkan dari orang Heber. Itu mau mengklaim bahwa mungkin nasiam humbani latar belakang nasiam sebagai orang Heber itu jauh berbeda dengan pakon au. Jadi dari sisi manapun anggo Saulus laho mangkatahon aku punya kelebihan secara jasmani, betul. Saulus anggo dipertimbangkan dari penilaian-penilaian keberadaan manusia, betul. Dia punya kelebihan yang jauh dibanding dengan orang-orang lain yang ada di sekitar ai. Tapi yang unikni Bapa Inang, i tongah-tongah ni haganupan pengakuan ni Paulus na isuratkon bani Filipi on, justru bani ujung ni pengakuan ni Paulus mangkatahon, tapi ternyata semua itu tidak berguna. Tapi ternyata semua itu tidak berguna. Nini kan ai do kan? Age gariada isobut Paulus bani ayat 6, garang bahkan au mardakdaki halak Kristen bani panorang na ijia. Untuk mengatakan bahwa kelebihanni ai marimbang halak na legan jauh dibanding dengan Paulus. Tapi marhiteihon ni keberadaanni na dob manjalo Jesus i tongah-tongah ni goluhni, gabe pengakuan ni Paulus do ai nini bani ayat 7. Paruntungan hinan pe ai bangku, tapi harugian do in huhira nini kan, ai do kan? Harugian do in huhira dob konsi itandai Paulus Jesus Kristus. Ini yang menjadi pesan dari renunganta bani Minggu Judika on. Ketika ternyata bani goluhta on banyak motivasi lain, banyak latar belakang lain, na i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta na ianggap kita do on sebagai tujuan hidupta yang luar biasa banta. Tapi ternyata i lobei ni Tuhan in tidak ada apa-apanya. Mungkin buei do hita on na berlatar belakang yang berbeda-beda, lalu kemudian punya motivasi yang luar biasa ibagas goluhta on, au ase terhormat au maningon marpangkat do au. Ase terhormat au maningon akademikku maningon S3 do au. Gariada guru besar. Au ase terhormat au maningon buei ma artaku, ija-ija adong artaku pakon na legan. Tapi justru motivasi na sisonai ai nini Paulus ibagas teks ni ambilan on akan menjadi sia-sia ketika akhirnya tidak didasarkan dari sonaha panandaionta pasal Kristus in. Ini menjadi pengakuan yang sangat luar biasa. Na ija Paulus dengan jujur mengatakan ketika pergumulannya bani hasintongan ai, na ija do on, humbani pambahenan ni jolma do on atap humbani idop ni uhur ni Naibata. Dan akhirnya dia menyerah i lobei ni Tuhan in dengan mengatakan, age bani bagei na boi ibahen Paulus i tongah-tongah ni goluhni, tapi dia tidak akan mampu sempurna i lobei ni Tuhan in. Tidak akan mampu sempurna. Justru marhiteihon ni na itandai Paulus Kristus, marhiteihon ni na mangkaporsayai Kristus ibagas goluhni, marhiteihon ni na manjalo haluahon na humbani Kristus, ijin ma homani dobni iahapkon Paulus ma bahwasani ganup na binahenni sadokah on adalah kesia-siaan. Kesia-siaan. Bapa Inang, hita haganupan age hasoman na i rumah, salah sada topik teologia yang sulit untuk dipahami age das bani panorang on adalah Bagaimana memahami, menempatkan perbuatan-perbuatan baik orang beriman dihubungkan dengan keselamatan yang diberikan Tuhan. Jadi selama ini bahat do kesimpangsiuran ni halak na porsaya untuk memahami, au mangkorjahon na madear bukan karena au laho manjalo haluahon dompak Tuhan in. Tapi kalau diajarkan seperti itu, ada banyak orang percaya langsung berbeda pemahaman. Oh, anggo sonai do lang pala baenonku be horja na madear be. Anggo idop ni uhur do ganupan i. Baen hakku ma ganupan i. Padahal bukan itu maksud dari apa yang mau diajarkan ini. Ai do ase, Bapa Inang, anggo bani hakristenon, keselamatan itu sudah digaransi, sudah dijamin. Seng porlu be nini anggo bani kitab Heber, lang porlu be itambai hita, lang porlu be ikurangi hita, horja ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta on ase haganupan ai domma sempurna ihorjahon Naibata. Lalu untuk apa perbuatan-perbuatan baik i tongah-tongah ni goluhta on? Dan hal yang seperti ini yang sering menjadi pergumulan bani hagoluhon ni halak na porsaya, bani na mangirikkon Tuhan in. Tapi Paulus justru mangkatahon masalah ni sonari bani keberimananta dompak Naibata adalah bagaimana kita bisa mencapai songon nihatahon ni Tuhan in i tongah-tongah ni janji-Ni bani na mambere haluahon dompak hita. Mencapai aha nihatahon ni Tuhan in bani haluahon hagoluhan simagira pakon na legan ai. Ase marhiteihon ni goluhta on, boi hita mangidah, ternyata memang Tuhan sudah lebih dahulu memberikan keselamatan itu. Jadi konsep keberimananta, Bapa Inang, age nasiam hinaholongan nami i rumah, konsep keberimananta tidak diadopsi dari pemikiran logika, berapa banyak pahala yang kita lakukan, berapa banyak dosa yang kita lakukan, tidak seperti itu. Orang Kristen itu tidak memiliki pemahaman logika, aku berbuat baik, aku selamat. Tidak seperti itu. Aku berbuat jahat, aku masuk neraka. Tidak seperti itu. Halani memang age Bibel sandiri, Bapa Inang, Bibel sandiri pe mangajarhon do, bani menit-menit terakhir, bani last minute ni hasoman ni Tuhan Jesus na iparsilangkon ai, anggo idingat nasiam, bani cerita na isebutkon ni Bibelta. Justru bani menit-menit terakhir ni parjahat ai mangkatahon hubani Tuhan Jesus, anggo Ham Tuhan, lang talup nian Ham tarsilang. Tapi anggo hanami talup do nian tarsilang. Tapi nai pe da Tuhan, anggo roh Kam use bani ari simagira, dingat Kam ma au da. Itu last minute ni ia manggoluh i dunia on. Dan itu dianggap Tuhan sebagai sesuatu kesaksian yang luar biasa pasal keberimanannya. Dan Tuhan melupakan apa yang sudah, yang jahat dilakukan oleh dia, kemudian ijanjihon ni ma hubani marhiteihon ni hata, sadari on rap pakon au ma i paradeiso. Jadi logika keselamatan bani halak Kristen itu tidak mempertimbangkan piga bahat do pambahenan na madear ibaen ham. Sadari on puasa do ham, anggo lang puasa bayar ham holi da. Kan ai do kan? Kan i agama-agama logika sonari on kan bahat do. Tapi justru kekristenan membangun nilai-nilai imannya itu bukan dari logika. Bukan dari logika. Halani memang tidak akan mungkin kita bisa manjalo haluahon keselamatan na humbani Tuhan in anggo mengandalhon pambahenanta ibagas goluh on. Tidak akan mungkin. Dan Paulus tahu betul itu. On do kesaksianni, on do kesaksianni. Yang luar biasa itu, Bapa Inang, on do na lape husobut. Yang luar biasa itu ketika ini diucapkan oleh Paulus, sebenarnya dia dalam penjara loh. Sebenarnya dia dalam penjara. Na hinan sangap do ia i tongah-tongah ni buei halak halani jabatan, pangkat, kerohanian, pakon ni status sosial na terhormat ia sebagai orang Farisi pakon na legan. Tapi justru itu dianggapni sebagai sesuatu yang tidak membahagiakan. Tidak membuatnya manjalo haluahon na humbani Tuhan in. Dan justru pengakuan na sinobutni bani ayat berikutni ihatahon, anggo au da, pokok ni Tuhan in do haluahon bangku. Anggo au da, na jelasni, na humbani Kristus in do keselamatan na hujalo ibagas goluh on. Dan ini keyakinan yang luar biasa bani Paulus, ase marhiteihon ni keyakinan on sangat paham betul dia bahwasanya masa lalunya itu adalah sesuatu yang lalu. Sesuatu yang lalu. Ada keyakinan bani Paulus i tongah-tongah ni pemahaman keberimanan ni bahwa the new big thing of God is doing. Jadi bukan hanya soal bagaimana dia mempertontonkan dirinya sebagai orang Yahudi yang terhormat, orang Heber yang terhormat asli, keturunan dari Benjamin yang terhormat. Pakon na legan, pakon na legan na gabe pertimbangan-pertimbangan secara duniawi. Dan Paulus anggap itu sebagai masa lalu. Sodap ni anggo bahasa Inggris on kan adong ibotoh langsung. Langsung do ibotoh hita na ija do na past tense, na ija do na present, na ija do na future. Sodap ni bahasa Inggris kan sonai. Ipatahkan hita kan lang jelas. Mangan ninta. Tapi lang ibotoh hita mangan na tigan do ai. Artinya ai sonon. Paulus bani pernyataan ni ibagas teks on dengan jelas mengatakan haganupan na dob ihorjahon ni hinan ai itu masa lalunya itu. Anggo bangku ai masa lalu do ai nini Paulus. Dan prinsip hidup yang diterapkan oleh Paulus on boi do gabe contoh banta. Ternyata salah satu model yang bisa membangun kita menjadi lebih baik adalah meninggalkan yang tidak baik pada masa lalu, memulai yang baik pada masa sekarang. Ada banyak orang percaya yang justru terikat dengan masa lalunya dan tidak menikmati masa sekarangnya, apalagi masa yang akan datangnya. Dan Paulus mangkatahon ai bagas teks ni on. Hupojong ma i lobeiku, hutadingkon ma na i pudingku, hupojong na i lobeiku. Karena dia tahu bahwa nilai hidup itu ada di sana, bukan lagi di belakang sana. Anggo anak-anak generasi milenial, adong do istilah ni on, move on. Kan adong ini kan? Move on. Anggo domma move on ini, udah. Jangan diberatkan dengan hal-hal yang ada pada masa lalu. Move on aja. Walaupun tidak sedikit ya, i tongah-tongah ni goluh ni na porsaya selalu terikat dengan masa lalunya. Terikat dengan masa lalunya. Teks on justru mengingatkan orang percaya untuk kepada tujuan yang jelas. Goluhta ai jelas. Hu lobeian on do goluhta ai. Betapa malangnya kita kalau akhirnya kita tidak bisa menikmati hidupta sonari, present, apalagi yang akan datang, future, hanya karena masa lalu, past tense. Betapa malangnya kita, perbuatan-perbuatan Tuhan yang luar biasa na dob terjadi tongah-tongah ni goluhta justru tidak bermakna hanya karena kita terikat dengan yang masa lalu itu. Bagi Paulus itu kesalahannya, betul. Bagi Paulus itu sesuatu yang harus dirubah. Ase refleksi dari teks ini salah satunya adalah keberanian orang percaya merubah hidupnya. Keberanian orang percaya merubah hidupnya. Age secara khusus nasiam hinaholongan nami orang tua na mamboan dakdanak bani pandidion na mapansing on. Au yakin do bani nasiam, bani na mungkin lepak pambahenan nasiam pasal goluh nasiam sapari sanggah dakdanak nasiam, age hanami pe. Mungkin ibagas tekad pakon ni komitmen nasiam ibagas uhur, dakdanak on kalau boleh jangan seperti saya yang mungkin dulu kecewa dengan sesuatu. Ini luar biasa loh. Ketika ada komitmen yang seperti ini, luar biasa. Anggo boi namin, dob konsi huondoskon bani Tuhan dakdanak on, namin ulang songon au hinan ia. Atap na aha pe ai, paki na jelas na sambor ai ma. Kan ai do kan? Lang pala subuton ai, sada, dua, tolu, lang pala. Ada komitmen yang seperti itu. Ase pandidion na mapansing juga janji kita kepada Tuhan bahwa anak kasih karunia Tuhan itu, i tongah-tongah ni rumah tanggata ai, adalah parhiteanta untuk menyatakan sikap iman kita kepada Tuhan. Sikap iman kita kepada Tuhan. Lang be songon au, atap na jarang-jarang pe au marminggu contohni. Lang be songon au anggo dakdanak on. Atap na hurang-hurang pe au martonggo. Lang be songon au dakdanak on. Atap na gatinan do madabuh bagas dosa. Lang be songon au anggo dakdanak on. Itu komitmen yang luar biasa. Age hita sonari on, sonai homa ni age hinaholongan nami rumah, bani na manjalo ambilan on. Teks ini justru mengingatkan kita bahwa komitmen hidup kita itu di depan. Sesuatu yang di belakang tidak bisa kita rubah, tidak bisa kita rubah. Seng boi be. Ase anggo meratap pe hita soal masa lalu itu, tujuannya apa? Kalau boleh untuk perbaikan masa depan. Untuk perbaikan masa depan. Hanami rumah gati do manangar doding Simalungun. Sekalian ma on, aha ma on, promosi ma on kan. Adong doding Simalungun geo sihol sukses. Jadi doding on atap sonon do gati nan halak Simalungun ge. Dobkonsi masa ma bani, idodingkon ma on tangis ma ia. Kan kalimat ni ai adong, lirik ni ai, anggo huidah ge hasomanku marbaju jenges, gabe PNS, aha dope. Marmobil na jenges kan ai do kan. Hape au mambabo i juma nini kan. Hanami gati do pakon dakdanak. Kan iajari hanami ma dakdanak ge, makanya nak, belajar nak. Itu lagu itu pesan moralnya tinggi tuh. Lalu ihatahon, seandainya pe sonai nini dakdanak on, memang dakdanak milenial on terus apanya, terus kritisnya kan itu. Seandainya pe sonai, kahuanon ma. Anggo inikmati ni do gabe parjuma pe bana, parjuma na modern lah pak nini homa. Hanami mintor, ina ma hua do on. Ternyata angan-angan ase gabe PNS pe lang asi sonari on. Alai doding ai kan sonai do homa. Buat apa kita akhirnya meratapi apa yang terjadi masa lalu, tapi tidak menikmati apa yang akan kita jalani masa yang akan datang? Dan itu yang Paulus ingatkan. Anggo au da nini Paulus, hupojong do dompak lobei, halani huboto do upah ni hamonangan ai ijai. Tinggal bagaimana kita mau untuk memperbaiki aha na hurang i tongah-tongah ni goluhta on. Mau memperbaiki apa yang kurang. Walaupun terkadang manusia untuk berdiam lalu kemudian mengkoreksi diri pun tidak punya waktu dia. Tapi justru teks ni ambilan on ihatahon, gariada nini sura-sura ni Paulus on, age ibasa nasiam holi i rumah ulakkon use. Nini, tidak cukup bani mananda, tidak cukup. Tahapan-tahapannya idah nasiam ge. Mananda, tidak cukup bani. Dobkonsi ai porsaya, tidak cukup bani. Aha do use, nini bani ayat 11 ai, anggo boi das au bani parpuhoon. Coba bayangkon ai. Karena keyakinannya yang luar biasa, baginya tidak cukup hanya sekedar mananda Kristus. Dobkonsi ai mangkaporsayai Tuhan in, tapi maningon das hubani rap pakon Tuhan in bani parpuhoon ni simagira. Makani bapa inang, namin jumpah ma hita i nagori atas, kan ai do kan? Songon dodingta ai kan, surga in, kan ai do. Namin sonai ma, jumpah ma hita use. Marsisisean ma holi hita i nagori atas, kan ai do kan? Ih, masih songon na mabiar na masih songon. Anggo au yakin do au bani tujuan kai hujai bah. Ai lang huboto nasiam. Pajumpah ma namin hita ge, kan na i atas, na i balkon pe pajumpah hita namin i nagori atas, kan ai do kan? Horas pendeta, au parpadang bulan do nini nasiam. Ih, ulang holi nasiam dao i toruhan, kan ai do kan? Pendeta, pendeta nini nasiam kan? Ise ham, parpadang bulan. Lang hutanda ningku. Ini keyakinan iman kita loh. Ini bukan aha do goran ini, bukan hanya joke. Ini keyakinan iman yang luar biasa banta. Ai rugi ma hita anggo imanta on spekulasi. Rugi. Keberimanan dompak Tuhan in bukan spekulatif sifatnya. Bukan. Ini sesuatu yang pasti. Sesuatu yang pasti. Ase aha na ihorjahon hita nongkan ai pe, marhiteihon ni sakramen pandidion na mapansing. Aha na ihatahon ni agenda ai pe soal bahwasani hubani nasiam pakon hubani niombah nasiam do haluahon ni Tuhan in, itu yang pasti itu. Sapala lang adong saut puho Jesus humbani hamatean. Sapala lang saut Jesus tarsilang i hayu parsilang. Tapi semuanya itu sudah pasti. Semua sudah pasti. Ase na terpenting i tongah-tongah ni goluhta bagaimana kita hidup di dalam iman haporsayaonta dompak Tuhan in, bahwa Tuhan sudah mempersiapkan keselamatan banta. Bani pardalanan ni goluhta. Luar biasa mangkaporsayai Tuhan in. Jadi pengakuan hasaksian ni Paulus ijon luar biasa. Ketika domma ipasirsir haluahon i tongah-tongahta marhitei ni idop ni uhur ni Tuhan in. Sedo marhitei ni pertimbangan ham bujur do, ham marga aha do, anggo na masuk surga ai marga Saragih tumang pakon boru ni dasa, nini kan bahaya do ai. Adong na marga Purba, marga Tima gabe marga Saragih homa, adong na, kan repot ma sonai. Songon Paulus nihatahon ijon. Tapi justru idop ni uhur ni Tuhan in haluahon ai domma ibere. Tinggal bagaimana kita hidup di dalamnya. Ase sukacita banta bani Minggu Judika on adalah bahwa goluh na ibere Tuhan hubanta sonari on. Kesempatan untuk mencapai, meraih apa yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Aha do ai? Haluahon na humbani Tuhan. Ase ibagas ai ma hita mangkaporsayai Tuhan in. Ada amen? Na martuah ai ma halak na manangihon hata ni Naibata, anjaha na mangkagoluhkon harosuhni. Martonggo ma hita. Tuhan, ondos ma bennami hatamu, pasu-pasu Ham hanami, mangkagoluhkon harosuhmu bani goluhnami marsada-sada. Ajari Ham hanami laho mangkargahon hagoluhon na i dunia on, gabe parhiteannami laho pataridahkon haluahon na dob ijalo hanami na humbamu. Porsaya hanami Tuhan pambahenanmu, tarlobih idop ni uhurmu, daoh banggalan marimbang gogohnami laho mangkorjahon na madear bani goluhnami on. Tatap Ham hanami bani bagei ni sura-suranami, ipaondos hanami hubamu Tuhan ase Ham na marhorja marhitei hanami. Tonggohononnami do homa age kuriamu na dob mamboan niombahni bani pandidion na mapansing. Marbanggal magodang ma niombah in Tuhan, gabe harosuhmu, manjalo haluahon na humbamu, age rap pakon ni na matorasni. Sai pasu-pasu Ham hanami haganupan, ase marhiteihon ni pambahenannami bani goluhnami on, dihut hanami pasangapkon goranmu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Kuria ni Tuhanta, paima ipatumpu hita galanganta, dear ase tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Hata ni Tuhan mangkatahon, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Dear ase sonari patumpu hita ma galanganta. jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Ibere Ham do bennami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah Ham Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Naibata na marmulia in, martarima kasih do hanami bani hasirsironmu marsitaronon, janah mandagei hahirion halani hajahatonnami. Sitaronon na iporsan Ham in ma na patuduhkon, sonaha tongon hargani hanami jolma na tinompamu in. Lang iharosuhkon Ham magou hanami ibagas gomgoman ni dosa pakon hamatean. Domma ipadaoh Ham sitaronon in humbennami, gabe jumpahan hanami bani haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Urupi janah pargogoi Ham ma hanami mantaluhon dosa, janah ajari Ham ma hanami, ase lambin ibotoh hanami mangkagoluhkon ibagas harosuhmu, ase goluhnami gabe pasu-pasu i dunia on. Balosi Ham ma tonggonami on, ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bennima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranku. Kuria ni Tuhanta, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma bani nasiam, sonai age na i rumah, selamat hari Minggu ma, sampai jumpa ma bani ibadah Mingguta minggu depan. Horas ma.